que alcanzan, o sea, que se calientan muchísimo. Este ventilador es excelente para aquellos dispositivos. Mira, muy pero muy buenas tardes a todos. Hoy les presento un modelo nuevo de ventiladores, el CX07 de la marca Memo. Quiero hacer un test de enfriamiento con este ventilador porque el fabricante nos dijo que este ventilador enfría muchísimo. Enfría tanto que llega a congelar el agua. Así que alcanza los 0 grados o inclusive una temperatura menor. Así que en este video vamos a comprobar si esto es verdad. Así que quédate, ya lo vamos a comprobar. Tenemos entonces acá un vasito con agua. Tenemos un reloj con el cual vamos a llevar el tiempo de cuánto ese ventilador tarda en congelar el agua. ¿Listo? Entonces aquí tenemos nuestro ventilador de prueba. Vamos a conectarlo a una fuente de corriente tipo C. Así que voy a proceder a conectarlo aquí. Listo, ya está conectado. Ahorita voy a iniciar el cronómetro. Listo, y voy a depositar un poquito de agua en nuestro ventilador para ver si lo que nos dicen es verdad o es mentira. Ok, listo, voy a esparcirla un momento para que pueda cubrir toda la placa de refrigeración. Listo, entonces ya tenemos nuestra agua, ya tenemos nuestro ventilador encendido y ya tenemos nuestro cronómetro, el cual nos está llevando el tiempo de cuánto tarda nuestro ventilador en congelar el agua. Y si es verdad o es mentira. Si es verdad, pues estamos hablando de un ventilador que alcanza 0 grados, inclusive menos. Si es mentira, pues sería un ventilador que al igual que los otros estaría enfriando muy bien. Así que vamos a comprobarlo, no te vayas a ir. Voy a dejar el cronómetro que siga corriendo para ver cuánto tiempo se va a gastar en congelar. Uy, ya como pueden ver, ya está empezando a congelar. El agua ya está tomando una forma sólida. Esperemos un ratico más. Ok, listo. Ya han pasado alrededor de 3 minutos. Como pueden ver, vamos a mirar el estado del agua que incorporamos aquí en la placa del ventilador. ¿Cuál es su estado? Así que vamos a verla. Y como pueden ver, el agua que estaba en el ventilador, voy a acercar un poquito más la cámara, que se vea mejor. El agua se ha convertido en hielo. ¿Sí? Como pueden ver, mira, es una prueba real de nuestro ventilador. Acaba de convertir el agua que vertimos, que incorporamos en hielo. Mira, esto es hielo. ¿Sí ves? Mira, aquí lo pueden ver. Esto es hielo generado del agua que estaba ahí en la base del refrigerante y que el ventilador, mira. Eso es hielo, mira todo el hielo que formó y alrededor de los 4 minutos terminó de formar todo el hielo. Así que el día de hoy comprobamos que nuestro ventilador CX07 alcanza temperaturas de 0 grados inferiores, para lo que permite, alcanzar unas temperaturas que nos permiten regular nuestro celular, aquellos celulares que alcanzan, o sea, que se calientan muchísimo. Este ventilador es excelente para aquellos dispositivos. Mira el hielo que formó con el agua. Bueno, de igual forma quiero compartirles un poquito de este ventilador, decirle que viene con luces RGB, viene con su radiador, esta es la placa refrigerante, viene con estas dos acoples. Sí, porque se puede usar de dos formas. Lo podemos usar de la manera magnética con esta lámina. Mira, él se pega. ¿Sí es? Él se pega de forma magnética. O también lo podemos ajustar por medio de estos clips. ¿Sí? Por medio de estos clips muy fácil instalarlos. ¿Sí? Voy a desconectarlo un momento. Listo. Entonces, tenemos nuestro ventilador. Lo que tenemos que hacer es... Voy a un momento a dejar el celular acá para poder hacerlo.
Listo. Entonces lo que tenemos que hacer es girar esta placa, ¿sí? La giramos, la zafamos de nuestro ventilador, míralo acá, y incorporamos esos dos clips tienen esas dos basecitas van incorporadas aquí, ¿sí ves? Aquí van esas dos basecitas, voy a mostrarle otra vez. Entonces mira, irían así, ¿sí? Van incorporadas ahí. Luego que ya están puestas, pues volvemos a poner nuestra defensa aquí, nuestra cubiertica, nuestro ventilador, para que se pueda pues quedar acá, proteger nuestro fan con esta rejilla, y podemos utilizarlo sea de forma con clip o también de esta forma magnética. Así que es una muy buena alternativa si necesitas un ventilador para aquellos juegos como Warzone, Call of Duty, que permiten que el dado a las exigencias del procesador, que el celular caliente demasiado. Así que esa es una muy buena alternativa, ya lo sabes, ventilador CX07.